Abenkonzo zohlangulo eFreyistata abahlangule abakhwetha abasixhenxe nebebevalelwe zizikhukhula besesuthwini eButshabelo, okukulandela izantyalantyala zemvula ezine kulo mmandla ngecawa. Nxalenye yabakhwetha izincede ngokugwencela emithini. Ubathini Tonisi oneminyaka eli-17 ubudala waseMangaung eBloemfontein uthi ubulela amawabo kuba esaphila. Ube inxalenye yabakhwetha abebevalelwe zizikhukhula ngenxa yezantyalantyala zemvula ebezisina eButshabelo ngecawa ngethuba esesuthwini. UTonisi ubesabonakala othukile sesi siganeko. Uthi nangona onzakele emlenzeni ngethuba egwencela emthini, uyavuya kuba ekwazile ukunceda abanye. Kwiinkosi zethu ezolusayo, imozulu ziyathusa, amakhwenkwe akahlali kamandi apha ethafeni. Siyacela, siyabongoza ukuthi masisebenzisane kunye, ungumSuthu ungumHlubi, masingaxakanani nxa sibonisaneni ingxaki, ngoba lo mhlaba nxa imvula isina kakhulu lo mhlaba uyakhukhuleka. Masingasebenzisenini ukuthi sayazi, sibonisane indlela. Abantwana ngabo abasengxakini, thina singamakhankatha masiseveni abantwana ukuthi ubomi babo bube right. Kwilinge lokuhlangula abakhwetha abebevalelekile, abenkonzo zohlangulo basebenzise inqwelontaka kuhlangula abakhwetha. Izithuthi bezingakwazi ukufikelela kule ndawo yexhwela, ukanti kwasetyenziswe neendadi. We came in with the helicopter to have an aerial view, and we did spot them. From there we could determine what equipment we need to access them. So fire and rescue of Mangaung did arrive on scene with the relevant equipment, inflatable cocks. So we flew them in. They were deployed into the water safely so, and they managed to get by the side of those that were trapped. Abasemagunyeni kwezohlangulo balumkise ngelithi kungakhiwa amasuthu kwiindawo ezingumngcipheko wezikhukhula.